Tuta vel chu kum sang lalram ei thei ang angin ei hung hril tum nawk ding a nih. Kum sang lalrama chun beramte chu lal tak king ning a ta. Eini a mohai chu lalnu queen ei ni ta ding a na. Millennium ti thumal hi Latin ṭawng mille ti le anus keikawpa siem a nih. A umzie chu kum 1000 tina a nih. Kum 1000 ti hi Thupuon bung 20 chang 2-a inthokin chang 7 sunga hin voi ruk lai hmu a ni a. Kristan hnuoi lalrama kum 1000 ro a la rel ding hrilna a nih. Pathienin Israelhai kuoma thuthlung a lo siem popo sukfamkima a um theina dingin kum sang lalram hi indin a ni ding a ni a. Chu chu Israelhai beiseina popo innghatna le an nghakhla em em chu a nih. Eini Gentile Kristienhai khawmin Krista le Israelhai chunga ro ei la relna ding a ni leiin ei tuong em em chu a ni a. Ei inlalna ding a ni leiin kum sang lalram um dan ding Bible-in a hrilhai hei suklang ei nuom bawk a nih. A sunga cheng dinghai, Israelhai, kum 7 rinumna hun sung popo hi kum sang lalram hlawtu ding buotsaina hun a na. Israel hnam tina mi 144,000 inchika umhai le Israel mi la dam popo khawvel ram tina indara umhai ṭhuoi khawm ning an ta. Isai bung 43 chang 5-a inthokin chang 7 chen ei hmu a, Ezekiel bung 20 chang 42 ei hmu bawk a, bung 28 chang 25, 26-a ei hmu sa bawk a. Hnam khata inzawm khawm nawk an tih ti hi Jeremi bung 3 chang 18 le Ezekiel bung 20 chang 41, Ezekiel bung 37 chang 15-a inthokin 22 chena ei hmu bawk a. Chuonghai chu kum sang lalram hlawtu ding an nih. Gentile-hai hi rinumna nasa tak huna chanchin ṭha lo donga Israelhai chunga ṭhat lo insuotuhai, beram hnam Isu'n changtienga a sehai kha kum sang lalram hlawtu dingin a lak lut ding a nih. Ka Pa vochuomhai, hung unla, khawvel siem tira inthoka in ta dinga ram buotsai chu chang ro, a tihai kha an nih. Mathai bung 25 chang 34-haia hmuin a um a nih. Kum 1000 sunga pienghai an hung um ding a na. Kum 1000 sungin mihriem hung pieng tam tak an um ding a nih. Mihriem dam kum suksei a ni ding a na. An hrisel bawk ding a ni leiin mithi an tam naw ding a na. Mi an pung nasa hle ding a nih. Chu huna chun rorelna khawl um a ta, chutaka rorelna khawl chu Pathienin khawvel a siem tir khan Pathien inlalna sawrkar ni dinga a siem a na. Nisienlakhawm thuawi nawna leiin khawvel rorelna chu mihriem liengkoa an nghat ta a. Mimal inlalna dam, mipui thlang inlalna damin sawrkarna a fe a. Kum sang lalrama chun Pathienin inlalna sawrkar a hung indin nawk ding a nih. Hi kum 1000 sunga roreltu dinghai chu Pathien inlalna sawrkar a ni ding leiin Lalpa Isu Krista chu lal tak king ning a tih. Ama chu mi popo le hnam popo le ṭawng tinrengin a rawng an bawl theina dingin a kuoma chun rorelna dam, ropuina dam, lalna dam an pek a. Daniel bung 7 chang 14 ei hmu a. Ama chu mi lien la ning a ta, a chunghnung tak naupa tieng an tih. Lalpa Pathienin a thlatu David ṭhungpha chu peng a ta. Jakob thlahai chunga chatuonin inlal a ta. A ramin tawp ni nei naw nih. Luka bung 1 chang 32 ei hmu bawk a. Khawvel ram chu ei Lalpa le a Krista ram a hung ni ta. Ama chun chatuonin rorel a tih. Thupuon suo bung 11 chang 25 ei hmu bawk a nih. Krista rorelpuitu dinghai chu lunginsietna huna Gentile ringtuhai, mi inthienghai lawr khawm rapture huna lakhai, Thessalonika thawn khatna bung 4 chang 16, 17-a ei hmu a. Korinth thawn khatna bung 15 chang 52-a ei hmu bawk a. Rinumna nasa tak huna ringtu thia tho nawkhai popo ning an tih. Thupuon suok bung 20 chang 4, chang 6-a ei hmu bawk a nih. Krista chu lal tak king ning a ta. Mi inthieng a mohai chu lalnu queen ning ei ta. Lalṭhungpha ṭhungin a rorelpuituhai ei ni ding a nih. Ei Lalpa Isun a ṭhuoiruoihai kuoma siemtharna chun mihriem naupa a ropuina ṭhungpha, a ṭhungpha le nangni a mi zuituhai rawi hi Israel hnam 12-hai ngaituoin lalṭhungpha 12 chun la ṭhung veng in tih. Mathai bung 19 chang 28-a a ti a. Thonawkna hmasaa ṭhanghai chu an ham a ṭhain an inthieng a nih. Pathien le Krista thiempuhai ning an ta, ama le kum 1000 rorelin um an tih. Thupuon suok bung 20 chang 6-a ti a ni bawk a. Jentail misuolhai ui ang chauha ngaihai chu Isu Krista zarin Krista rorelpuituhai, Israelhai chunga roreltuhai ei hei ni el ding hi a ropui a nih. Vantirkohai chen khawm ei ngaituo ding an nih. Ei hamṭhatna hi a nasa deu deu ding a nih. Kum 1000 sunga an headquarter ding chu Jerusalem hi a ni a. Kum sang lalrama rorelna hmunpui tak chu Jerusalem a ni ding a nih. Isun kum sang lalram a hung indin pha chun Israelhai chung chauha rorel lovin khawvel pumpui huopin ro a rel ding a nih. Chu pha chun Jerusalem chu Lalpa ṭhungpha tiin inbuk an ta. Chutaka chun kei khawm ning an ta. Lalpa hmingin Jerusalem-a chun an lungril rilo ngarna ang chun fe khawm nawk ta ngai naw ni hai. Jeremy bung 3 chang 17 ei hmu a. Jeremy bung 31 chang 6-a, Mika bung 4 chang bula, Mika bung 7 chang 8-a, Zakari bung 12 chang 10-a 11-a ei hmu bawk a nih. Kum sang lalram huna chun an ram del chin ding chu Pathienin Abraham kuoma ram a pek hmasa tak kha Kanan ram a na, Genesis bung 12 chang 5 ei hmu a. Tuta Palestina ram hi a nih. Israelhai kuoma chun ram lien tak a pek a. An ramri ding a rinhawl pek a. Aigupta vadunga inthoka Euphrates vadung chen a nih. Genesis bung 15 chang 18 a inthawkin 21 chen khan ei hmu a. Ezekiel chun hmartieng ramri chu Hamatha a ti a. Chu chu Damaska hmartieng mel 100-a hla a nih. Ezekiel bung 48 chang bula hmuin a um a. Simtieng ramri chu Kadesh a nih. Chu chu Jerusalem simtieng mel 100 vela hla a nih. Ezekiel bung 48 chang 28-a. Mosie le Joshua ruoia an lak kha lien hle sien khawm an hlaw lo lien tak a la um a nih. Ramri a siem pek popo chu tuta chena hnam 12-in an hlaw ta let riet zet a nih an ti. Kum sang huna chun Israelhai hin an del vawng ta ding a nih. Hnam 12-hai chanvo ding khawm sem thar ning a ta. Palestina ram chu hmun thumin sem dar ning a tih. Hmartieng Aser, Naphtali, Manasseh, Ephraim, Reuben le Juda um an ta. Ezekiel bung 48 chang 1-a inthawkin chang 7 chena hmuin um a. Simtienga chun Benjamin, Simeon, Isakar, Zebulun le Gad um an tih. Ezekiel bung 48 chang 1-a inthawkin chang 7-a. Ezekiel bung 48 chang 23-a inthawkin 27-a en thei a ni bawk a nih. Simtieng le hmartieng inkara ram thil inhlan, inthawina hmun inthieng um a tih. Chu sunga chun Levi mihai chan ding um bawk a tih. Ezekiel bung 48 chang 8-a inthawkin chang 22-a khan ei hmu a nih. Kum sang lalrama chun a ram hi a zalen ta ding a na. Kum sang lalram hi Isu chun siemtharna a ti a, Mathai bung 19 chang 28-a ei hmu a nih. Thilsiem hmasahai kha ṭawngsie phur a ni ta leiin thilsiemhai siemthar an ni ding a nih. A thara siem ding tina ni lovin, siemtir angin an um nawk ta ding a nih. Tirko Paula chun beiseina neiin, thilsiemhai popo khawm chu sietna suoka insuoin um an ta, Pathien nauhai zalenna ropuia chun an lut ding a nih, a ti. Rom bung 8 chang 21-a ei hmu a. Pathien nauhai zalenna ropui a ti a, thilsiem popo khawmin hi hun hi an nghak hla a nih. A zalenna ding san chu kum sang lalram an ṭan ding charin misuolpa, khawvel popo hlemtu Setan chu khaidiet lien takin khup an ta, tukhawm a hlem nawna dingin kum 1000 sunga dingin vansama an thlak ding a nih. Vansam chu khur mawng nei lo ti khawm a nih. Kum 1000 zet khur mawng nei lo a thla ding chu a tuor intak hleng a tih. Zawlnei Isai chun, ka thlang inthienga hrim hrim chun insuknat um ta naw ni a, insuksiet um ta naw ni. Tuihaiin tuisuoriet an khum zing angin, leihnuoi hi Lalpa hrietnain a sip zo vawng ta ding a nih, a ti a. Isai bung 11 chang 6-a inthokin chang 9 chena an ziek a nih. Mi tin chu Lalpa hretu an ni chun, mihriem le mihriem insuknat um ta naw ni a, ramsa le ramsa khawm insuknat a um ta naw ding a nih. Setane chu beram le um hmun khat an ta, bawngte le sakeibaknei thla hmun khat an ta, sebawng le savawm thla hmun khat an ta, an tehai khawm bawk hmun khat diel diel an tih. Naute chu rulril kuo khothlanga inhnel an ta, rul muk intawm kuk kuo khothlanga a kut innghat a tih. Insuknat a um ta naw chun damdawi le doctor khawm an mamaw ta naw ding a nih. Khawvel rambung dang danga lalhai popo kha Harmagedon indonaa that fai vawng an ni ta ding leiin, puotienga inthawk dotu khawm an um naw ding a nih. Ram zalen, vanram thlup deu thaw a ni ding a nih. Kum sang lalram huna chun mihriem dam kum suksei ning a ta. Mihriem dam kum hi tuilet hma khan chu sawt tak a ni a. Bible-a dam sawt tak ei hmu chu Methuselah a na. Kum 969 a dam a nih. Suolna leiin suktawiin a hung um a, siemthar nawkna chun a hung sei nawk ta ding a nih. Zakaria chun Jerusalem kawtthlerhai chun pitar le putarhai, tar em em leia kuta fung hrawl ṭhunhai chu la um an tih, a ti a. Bung 8 chang 4 le chang 5 khan ei hmu a nih. Mihriem an dam sawt ding a hrilna a ni a. Isai chun, chutaka suok chu naute sawt naw tia dam um naw ni hai a, pitar a dam sung nihai thling thla naw um bawk naw ni hai a, naupang chu kum 100 mi a niin a thi ding a nih. Misuol kum 100 chau dam chu ṭawngsie phur a ni ding a nih, a ti a. Isai bung 65 chang 20 ei hmu a. Mihriem a dam sawt ding zie a hrilna a nih. Hringna suktawi thei suol thilthaw popo kha a um ta naw ding leiin, dam sung kum thling thla zo lo an um naw ding a nih. Mi kum 100-a a thi chun naute thi hlamzui ang ning a ta, misuol ṭawngsie phur a ni leia thi a ni ding a nih. Sang lalram huna hin chu a ram leilung siem ṭhat hung ni tang a ta, a ram leilung ṭhatna khawm siem ṭhatin a um ding a nih. Van ruotui tam tak hmung a ta, a ram sukhnawngtu ding vadung thar khawm a hung pieng ding a nih. Zawlnei Joel chun, chu nia chun tlang insanghai chun uoin thlum infartir an ta, tlanghai chu nene tuiin luong a tih. Juda ram vadunghai popo chu tuiin luong a ta, Lalpa ina inthawk tuikhur hung inchik dawk a tih. Sitim varum chu hung sukhnawng a tih, a ti a. Joel bung 3 chang 18-a ei hmu a nih. Tlangahai chun grep hrui inzam sip a ta, uoin tam tak hung suok a ta, hlo hring duphai chu bawngin fang an ta, nena tui tam tak an pek suok ding tina a nih. Zawlnei Amos chun chuong nia chun hnuoi inlettu chun bu attu chu hnawt phak a ta, grep chingtu chun chi thetu chu la hnawt phak a tih, a ti a. Amos bung 9 chang 28-a ei hmu a nih. Busiektu le hnuoi inlettu an inhnawt phak chun busiek ding a tam tina a nih. Fak le dawn an hningin hnar hle ding a nih tina a ni chu, chu hun chu. Kum sal rama chun biekin le Pathien biekina chun tribulation hun chenve kum 3 le a chenve hmasa khan dan bawsiepa le Israelin inremna an siem ding a na. Chu sung chun tuta Jerusalem-a Solomon-a temple umna hluia Muslim temple Dome of Rock umna hin temple indin thar ning a ta, Pathien biek le inthawinahai a um ding a nih. Amiruokchu thuthlung hlui huna inthawina popo chu ni ta naw nia. Inthawina tam tak chu Isu inentirna a na, a tak a tlung ta leiin a um ta naw ding a nih. Israel lu tak nina Lalpain mei ni lovin lua siem a ti cheu a, a hnuoi hnung ni lovin a chung hnung pei ning in tih, ti thutiem kha a hung tlung ta ding a nih. Deuteronomy bung 28 chang 13-a ei hmu a. Kum sang huna hin Israel chu khawvel hnam popo lu tak a ni ta ding a nih. Ngaithlatuhai Lalpan a thar takin in lungril sukdanglamin in ngaidan le in hrietna sukzautu a ni thei dingin Pathienin mal mi sawm pek raw se. Ka lawm e.